Croeso I gwrs Bywyd Actif. Mae 4 ffilm yn y gyfres hon a bydden nhw'n mynd â chi ar daith. Meddyliwch am hyn fel daith a darganfyddau seicolegol. Yn y cwrs hwn, byddwch chi'n dysgu llawer am sut mae eich meddwl yn gweithio a byddwch chi'n darganfod bod eich meddwl yn aml yn gweithio yn eich erbyn. Mae'r un fath I bawb. Mae ein meddwl yn aml yn chwarae triciau arno ni ac yn ceisio ein rheoli ac o ganlyniad mae ein meddwl ein hun yn aml yn ddifetha pethau iddi. Ond, y newyddion da yw, gallwn ni atal hyn rhag digwydd. Yn hytrach na gadael eich meddwl ddifetha pethau, gwneud I chi deimlo'n ofidus ac yn rhoeso rhag gwneud pethau sydd wir yn bwysig I chi, gallwch chi ddysgu cymryd reolaeth a gwneud bywyd yn well o llawer i'ch hun. Bydd y cwrs hwn, sy'n seiliedig ar seicoleg, yn helpu I chi fod yn hyfforddwr i'ch hun ac yn therapydd i'ch hun. Mae'n seiliedig ar ymchwil wyddonol ac yn ddull cyffrous o'r enw therapi, derbyn ac ymrwymo. Ceir sosiolaeth da iawn gan ACT, helpu bobl gymryd mwy o reolaeth o gweithredoedd a gall lleihau'r ddioddef sy'n dod I sgil problemau iechyd a problemau emosiynol. Mae bywyd actif yn ymwneud â sicrhau bywyd gwell I chi, bywyd o llai ofid a mwy ryddiad I gwneud y bethau sy'n bwysig I chi. Mae'r cwrs yn cynnwys 4 ffilm ac rydym yn cyfeirio at y rhain fel Act 1, Act 2, Act 3 ac Act 4. Bydd pob ffilm yn gyflwyno syniadau newydd a gweithgareddau newydd, a bydd eich dealltwriaeth a sgiliau yn cynyddu'n raddol wrth I ni fynd trwy'r cwrs. Enw'r ffilm gyntaf yw Meddwl Actif, Act 1, Nid chi yw eich meddwl. Ac mae hon ynglyn â dod I wybod am eich meddwl. Byddwn yn ddangos I chi sut mae eich meddwl yn gweithio, a sut mae yn aml mae'n gweithio yn eich erbyn. Hefyd, byddwn yn dechrau dangos I chi sut y gallwch chi ennill mwy o reolaeth dros eich bywyd ac atal eich meddwl rhag ddifetha pethau. Mae slogan I bob act. Ar gyfer Act 1, y slogan yw dod I wybod am eich meddwl. Enw'r ffilm nesaf, Act 2, yw Wynebu Bywyd. Pan fydd rhywbeth nad ydym yn hapus gyda fe, mae'n naturiol yn bod am geisiau newid, yn aml geisiau osgoi neu'n ymladd yn erbyn neu gywiro. Felly, os ydych chi'n casau siopa mewn siopa mawr, efallai byddwch chi'n osgoi pob archfarchnad. Neu os ydych chi mewn poen, efallai byddwch chi'n ceisio brwydro yn erbyn y poen. Neu, os ydych chi'n teimlo'n isel, efallai byddwch chi'n ceisio rheoli'ch emosiynau. Ond nid yw'r strategau o'r fath yn gweithio mewn gwirionedd. Maen nhw'n aml yn gwneud pethau'n llawer gwaith. Felly, beth yw'r peth gorau y gallai ni ei wneud? Yn Act 2, byddwch chi'n dysgu sut I dderbyn y pethau nad ydych yn ei heisiau yn eich bywyd, ond na ellir ei newid. Y slogan ar gyfer Act 2 yw derbyn yr hyn a na allwch chi ei newid. Act 3. Mae bod yn ofalgar ynglyn â canolbwyntio ar beth sy'n digwydd yma nawr yn hytrach na meddwl am y gorffennol neu feddwl am beth allai ddigwydd yn y dyfodol. Mae ymwybyddiaeth ofalgar yn rhan bwysig iawn o ACT ac byddwn yn ddangos I chi sut y gallwch chi ddatblygu sgiliau ymwybyddiaeth ofalgar. Mae Act 3 yn canolbwyntio ar ymwybyddiaeth ofalgar a'r slogan ar gyfer y sesiwn honna yw bod yma nawr. Enw'r ffilm olaf, Act 4, yw Byw yn ddoeth, byw yn dda. A'r slogan ar gyfer y sesiwn hon yw Gwnewch yr hyn sy'n bwysig. Mae Act 4 yn canolbwyntio ar yr hyn rydych chi'n ei werthfawrogi mewn bywyd. Bydd yn helpu I chi ateb cwestiynau fel beth sydd wir yn bwysig I mi? Beth ydw I eisiau ei wneud am bywyd?
a beth ydw i'n poeni amdano fwyaf. Bydd gwybod yr atebion i'r cwestiynau hyn yn helpu i chi wneud eich bywyd yn fwy ddiddorol a mwy boddhas, ac ymrwymo i wneud y pethau sydd wir yn bwysig i chi yw'r ffordd orau i chi gael bywyd gwell. Mae nodau ar gyfer y cwrs hon yn eich engeisio i helpu chi gael y gorau o fywyd nawr ac yn y dyfodol hir dymor. Byddwn ni'n gwneud hyn trwy ddangos i chi sut mae'ch meddwl yn gweithio a ddysgu sgiliau chi fydd yn gallu eich galluogi chi, nid eich meddwl, i reoli eich gweithreddoedd eich hun. Credwn y gall bawb elwa ar y cwrs hwn, a mae hynny'n cynnwys pobl â phroblemau emosiynol, problemau iechyd meddwl, cyflyrau iechyd corfforol, a hyd yn oed pobl nad oes ganddyn nhw unrhyw broblemau o gwbl, fod hynny'n gyflwr prin iawn. Felly, gadewch i ni ddechrau chwrs bywyd actif ac act 1, nid chi yw'ch meddwl. Sut mae eich meddwl yn gweithio? Mae llawer o'r pethau rydym ni'n gwneud yn pethau rydym ni wedi penderfynu i'w gwneud. Mae rhain yn weithredoedd bwriadol. Felly, gallwch chi benderfynu gwylio rhaglenni deledu, benodol, ond mae rhai o'r pethau rydym ni'n gwneud yn cael eu gwneud fel mater o drefn. Nid oes rhaid i ni meddwl amdanyn nhw, hyd yn oed gan fod ei meddwl yn gwneud i ni fel mater o drefn. Mae gweithredoedd sy'n aml yn cael ei reoli'n uniongyrchol gan y meddwl yn cynnwys anadlu, cerdded, gyrru, reidio beic a bwyta. Mae gweithredoedd sy'n bob amser o dan ein reolaeth fwriadol ein hunan yn cynnwys trefnu gwyliau, prynu car, dewis enw babi, gwneud croesair. Felly, mae rhai yn gweithredoedd sy'n digwydd heb i ni feddwl amdanyn nhw, neu hyd yn oed sylwi beth rydym ni'n gwneud. Weithiau, dywedir bod gweithredoedd awtomatig sy'n cael ei reoli'n uniongyrchol gan ein meddwl, fel anadlu a cherdded ar autopilot. Felly, gallem ni gerdded ar hyd llwybr cyfarwydd heb wneud unrhyw benderfyniad ymwybodol ynghylch pa ffordd i droi neu pa mor bell i fynd. Ac yn aml, rydym ni'n bwyta heb sylwi'r flas y bwyd na meddwl o gwbl am yr hyn rydym ni'n bwyta. Ar y degau, pan fydd rhywun yn siarad â ni, efallai na fyddwn ni'n talu sylw. Felly mae hyn y mae'n unigolyn yn gwneud yn mynd i mewn i'r un clust ac allan trwy'r llall. Rydym ni'n clywed yr unigolyn yn siarad, ond nid yn mynd gwrando mewn gwirionedd. Ar ôl bod yr autopilot, pan fyddwn ni'n dechrau talu sylw, gallwn ni meddwl, sicredd ys i fan hyn. Beth ydw i'n gwneud yn fwyta? Beth ydw i newydd fwyta? Beth dwydd oedd wrtho i? Mae'r autopilot iawn ar gyfer gweithredo syml sy'n cael ei gwneud o dan y modau arferol. Ond pan fydd pethau'n wahanol, yn beryglus, neu'n bwysig, enghraifft. Os ydym ni'n cerdded i lawr y grisiau yn y tywyllwch, neu os ys rhywun yn rhoi gwybodaeth hanfodol i ni, mae angen i ni roi'r gorau fod mewn autopilot a thalu sylw gofalus. Un enghraifft o weithred automatig yw anadlu. Trwy'r dydd heddiw, rydych chi wedi bod yn anadlu, wrth gwrs, ac mae siŵr nad ydych chi'n hyd yn oed yn meddwl am eich anadlu unwaith, tan nawr. Mae hynny oherwydd bod anadlu bron bob amser yn automatig. Nid oes angen i ni feddwl am ein anadlu, na gwneud unrhyw beth i reoli yn anadlu, ond gallen ni, os ydym ni am wneud hynny. Felly, nawr, am 3 neu 4 anadl yn unig, sylwch ar eich anadlu, sylwch beth sy'n digwydd eich corff wrth i chi anadlu, i mewn ac i allan, i mewn ac i allan. A nawr, ar ôl sylwi ar y syml ar eich anadlu, y tro hwn, cymerwch reolaeth o'ch anadlu am ychydig bach. Cymerwch anadl dofn yn dyner a'i dal. A nawr, anadlwch allan yn araf. Felly, gan amlaf, rydym ni'n anadlu naturiol, heb feddwl amdano nhw, a heb ei reoli. Ond rydym ni'n gallu sylw ar
ein anadlu os ydym ni eisiau gwneud hynny, ac yr ydym ni'n gallu rheoli ein anadlu heb ydym ni eisiau gwneud hynny. Trwy feddwl dros bethau penderfynu beth rydych chi'n mynd i wneud, rydych chi'n bod yn ofalgar. Ac yn aml, mae'n well i chi gwneud ychydig bach o ymdrech a meddwl dros bethau. Yn aml, mae mateision i fod ymwybodol wrth reoli gweithredoedd sydd fel arfer yn cael ei gwneud yn awtomatig, reddfol, neu ddim, ond fel mater o ddrefn. Bydd y cwrs hwn yn dangos ffyrdd i chi o gymryd reolaeth fywyd ymwybodol. Enghraifft, mae ddwy ffordd y siopa dofal, dirbwyll, brysiog, heb feddwl, a siopa gyfalgar, ofalus, addas, ansawdd, pris, heb rysio. Mae siopa dofal yn cynnwys llawer llai o ymdrech ac mae llawer gyflymach, ond mewn llawer o achosion, ystyried, gwirio pethau, siopa gwmpas. Hynny yw, mae'n amlwg mae siopa gyfalgar yw'r dewis mwyaf ddoeth. Mae eich meddwl bob amser yn weithredol, dydy'r meddwl byth yn diffod. Hyd yn oed pan fyddwch chi'n cysgu, mae eich meddwl yn gweithio o hyd. Mae'n gwneud yn siŵr eich bod yn dal ati i anadlu. Enghraifft, mae'n rheoli'r hyn rydych chi'n freuddwydio amdano. Dydy ein meddwl byth yn diffod, ond rydym ni yn aml yn diffod. Pan fyddwn ni'n rhoi'r gorau i ddal sylw, gall bobl ddweud ein bod ar goll yng nghanol ei meddyliau, ymhell i ffwrdd, yn symfyfyrio, yn ein byd bach ein hunan. Mae'n naturiol ein sylw grwydro, fel ein bod ni'n aml yn rhywle arall. Ond pan fyddwn ni'n symfyfyrio, gallen ni golli allan ar bethau sy'n digwydd yn y presennol. Yn aml, mae'n well peidio â bod ymhell i ffwrdd, ond dylu talu sylw i'r hyn sy'n digwydd yn y fan a'r lle. Yma, mae gweithgaredd syml y gallwch chi ei wneud nawr i ganolbwyntio eich sylw ar y fan a'r lle. Am ychydig, rhyw 20 eiliad, edrychwch ar gledr eich llaw. Edrychwch yn syml ar y lliwiau'r llinellau. Nid oes angen dadansoddi unrhyw beth na rhoi unrhyw farn, dim ond edrych. Mae canolbwyntio ar eich llaw fel hyn yn ffordd syml o ganolbwyntio ar y funud hon. Mae llawer o fanteision i gynyddu'r amser rydyn ni'n ei dreulio yn canolbwyntio ar yr hyn sy'n digwydd nawr, bod yn bresennol. Bydd y cwrs hwn yn dangos llawer o ffyrdd i chi o ganolbwyntio ar y funud hon. Ond cyn i ni wneud hynny, mae'n ddefnyddiol i ni ddatblygu dealltwriaeth well o sut mae'n meddwl yn gweithio. Sut mae ein meddwl yn gweithio? A pha mor aml y mae'n gweithio yn ein herbyn ni? Gan achosi gofid i ni a chyfyngu ar yr hyn rydyn ni ei wneud. Bydd yr arddangosiadau canlynol yn datgelu agweddau amrywiol ar sut mae eich meddwl yn gweithio. Mewn ychydig o eiliadau, byddwch chi'n gweld llun. Pan fydd hyn yn digwydd, peidiwch â meddwl am enw dinas. Y tro hwn, byddwch chi'n gweld rhifau. Peidiwch â chyfrifo'r atab. Y tro hwn, peidiwch â gorffan y frawddeg. Y cyntaf i'r felin gaeth. Sut ydych chi'n gwneud hyd yma? A ydych chi wedi gallu dilyn y cyfarwyddiadau a chadw rheolaeth? Neu a yw eich meddwl wedi tarfu ac wedi gwneud ei beth ei hun? Dyma gyfle arall. Pan fyddwch chi'n gweld y llun nesaf,
Peidiwch a meddwl am enw anifel. Y tro hwn, pan byddaf yn dweud gair, ewch ati i greu llun yn eich meddwl sy'n gysylltiedig â'r gair. Menig. Mae'n siŵr eich bod wedi gweld hynny'n hawdd. Nesaf, bydd 2 ddelwedd syml yn ymddangos. Edrychwch ar y ddau lun. Dim byd arall, dim ond edrych. Y gyfynwyd i chi ddim ond edrych ar y lluniau, gall eich meddwl bod wedi mynd ymhellach, fel mater o drefn. Darnau o jigsaw ydyn nhw. Mae'r 2 ddarn yn wahanol. Gallan nhw ffitio gyda'i gilydd. Edrychwch ar y llun nesaf. A wnaeth eich meddwl chwilio am siapiau hawdd i adnabod, fel gwyneba ac anifeiliaid yn y llun. Yn aml mae'r meddwl yn ceisio dod o hyd i ystyr a ffatrwm, hyd yn oed mewn deunydd ar hap. Pan fyddwch chi'n gweld y llun nesaf, ceisiwch yn galed iawn i beidio ac enwi'r ferch enwog iawn yn y llun. Wel, tric oedd hynna. Does dim llun. Ond, a ddaeth syniadau i'ch meddwl ynglyn â pa farch enwog allai ymddangos? Mae'ch meddwl yn gwneud y math hyn o beth yn aml. Mae'n rhagweld. Mae'n mynd yn rhy gyflym. Felly, beth mae'r arddangosau hyn wedi ddangos i ni am y ffordd mae'n meddwl yn gweithio? Wel, maen nhw wedi ddangos i ni fod y meddwl yn aml yn gwneud ei beth ei hun a gallwch chi ddim atal hyn rhag ddigwydd. Fodd bynnag, na allwch chi atal eich meddwl rhag gwneud pethau, gallwch chi wneud iddo wneud rhai pethau. Meddyliwch am afal. Mae hynny'n hawdd. Ond nawr peidiwch meddylio am bu'n afal. Gwelsym hefyd fod y meddwl yn chwilio'n barhaus am ystyr a phatrymau hyd yn oed mewn deunydd ar hap. Mae'n ceisio gwneud synwyr o bethau ac mae'n ceisio gwybod beth sy'n digwydd. Ac, fel y gwelsom yn achos llun y ferch enwog, nad ymddangosodd o gwbl, mewn gwirionedd, mae'r meddwl yn aml yn neidio ymlaen. Nid yw'n aros am dystiolaeth gadarn, ond mae'n rhagweld ac yn gwneud rhagdybiaethadau am yr hyn sydd yn debygol o ddigwydd. Mae'r rhagfynegiadau hyn yn aml yn anghywir, ac maen nhw'n aml yn peri llawer o ofid, gan fod y meddwl yn tueddu i feddwl y gwaethaf. Felly gellir ystyried bod man symptom cyfforol yn arwydd o gyflwr meddygol difrifol, neu gellir tybio bod aelod o teulu sy'n hwyr yn ddychwelyd adref wedi bod mewn damwain difrifol ar y ffordd. Un o nodweddion pwysig eraill y meddwl yw ei fod yn ymateb yn awtomatig i sefyllfaoedd a ddigwyddau trwy sbarddino teimladau emosiynol penodol, fel y mae'r arddangosiadau canlynol yn ddangos. Edrychwch ar y llun nesaf, dim byd arall, dim ond edrych arno. Dim ond edrych arno. A wnaethoch chi allu dim ond edrych, neu a wnaeth y llun o'r gacen blasus wneud i chi deimlo rhywbeth, ac efallai tynnu dŵrwch dannedd. Nesaf, byddwn ni'n gweld cyfres o lluniau un ar ôl y llall. Eto, gwyliwch yn unig.
y gofynnwyd i chi ddim ond edrych ar y lluniau, gallai eich feddwl wedi bod yn sbarduno ymatebion emosiynol penodol. Enghraifft, efallai bod gwên y ferch fach wedi gwneud i chi deimlo'n ychydig yn hapusach. Efallai fod y blwch llwch wedi codi cyfog arnoch chi. Efallai fod y llun o'r neidr wedi gwneud i chi deimlo'n ofnus. Efallai bod wedi gweld y ci wedi wisgo mewn siwt yn ddoniol. Mae'n siŵr y cawswch chi rhyw fath o ymateb emosiynol i un neu fwy o'r lluniau. Ac mae'n bwysig cydnabod unrhyw deimladau a gawswch wedi eu cynhyrchu'n awtomatig gan eich meddwl. Wnaethoch chi ddim ddewis na penderfynu cael unrhyw un o'r deimladau hyn, dim ond digwydd wnaethon nhw. Mae'n bwysig iawn cydnabod nad gweithreddoedd yw teimladau. Nid ydyn nhw'n rhywbeth rydym yn gallu nid ei wneud. Mae llawer o deimladau yn digwydd i ni, p'un ydym yn hoffi hynny neu beidio, ac oherwydd bod y teimladau yn digwydd i ni, p'un a ydym yn ei hoffi neu beidio, dylen ni ddim teimlo'n eog am unrhyw deimladau sy'n digwydd, fel dicter, drwg deimlad, ffeiddiad neu genfigen. Bydd yn helpu ni ddeall sut mae'n meddwl yn gweithio os ydym ni'n sylweddoli bod ein meddwl yn crwydro. Mae'n teithio trwy amser y gofod. Ein meddwl yn glyfar iawn, ond mae'n aml yn cael pethau'n anghywir. Ein meddwl bob amser yn chwilio am fygythiadau, ac i osgoi perygl, mae'n wyliadwrus iawn. Ein meddwl yn aml yn hynod feirniadol, ac mae'n debygol o fod yn feirniadol iawn ohonom ni. Ac mae'n meddwl bob amser yn ceisio aros mewn reoledd, ac os byddwn ni yn ceisio cymryd reoledd, bydd yn ymwrthod â hun. Gadewch i ni meddwl ychydig yn fwy am bob un o'ch agweddau hyn ar sut mae'n meddwl yn gweithio. Gyntaf oll, mae'r meddwl yn crwydro. Gadewch i ni ddechrau gweithgaredd byr. Rydym ni'n mynd i ddweud gair, grandewch ar yr ofalus, ac ar ôl i mi ddweud y gair, arosach am y 10 eiliad nesaf. Y gair yw priodas. Beth yw gwyddoedd? I ran fwyaf o bobl, mae'n debygol byddai'r gair yn sbardunio meddwl. Darlun i atgof penodol a fyddai wedyn yn arwain at gyfres o feddyliau darluniau eraill. Gallwn ni fod yn siŵr na fyddai gan unrhyw ddau berson yn union yr un gyfres o feddyliau a darluniau. Byddai rhai pobl yn dechrau darlun o'i priodas eu hunan. Byddai pobl eraill yn dechrau trwy feddwl yn brodas yr eithon nhw iddi yn y ddiweddar. Neu brodas maen nhw wedi cael eu gwahodd iddi yn y dyfodol, neu efallai brodas maen nhw wedi gweld ar y teledu. Ac o'i mannau, cychwyn gwahanol, byddai meddwl pawb wedyn yn mynd â nhw at hyd llwybrau gwahanol. Weithiau, caiff y llwybr meddyliol sy'n cael ei greu gan y meddwl ei labelu'n fyfyrdod neu'n ffrwd o feddwl. Bydd y ffrwd benodol o feddwl sy'n cael ei chreu allan o'r miliniau posbiliau yn adlewyrchu hwyliau, diddordebau, gofidiadau ac osbysyniau presennol ar unigolyn. Os bydd rhywun yn isel, mae'n meddwl yn debygol o ddilyn llwybr tywyll a phesimistaidd sy'n cynnwys llawer o syniadau atgoffion trist ac yn nifer. Gallai meddwl rhywun sy'n obryderus iawn greu llwybr meddyliol sy'n cynnwys llawer o elfau ofnus. Dyma enghraifft y ffrwd o feddwl allai ymddangos ei fod wedi gorliwio'n fawr. Ond mewn gwirionedd, mae'n debyg iawn i'r fath o feddwl sy'n achosi llawer o ofid i lawer o bobl. Edrychwch ar y tomato ar ymyl y bwrdd. Gallai rolio oddi ar y bwrdd ar lawr yr hawdd. Gallai rhywun llithro yno os na wnaeth yn weld. Ac, os bydd yn torri i ben ar y llawr cerrig, gallai farw. Gallai'r tomato hwnnw fod yn angeuol. Iawn, efallai bod y enghraifft hon yn braidd yn eithafol, ond mae'n dangos sut mae'r meddwl yn gweithio.
Mae crwydro ymaith ar hyd llwybrau o syniadau. A gallai arwain ar rhagfygnedau gofidus yn y pen draw. Ynglŷn â'r hyn allai ddigwydd y bosib yn y dyfodol. Yn yr achos hwn, trodd y meddwl y tomatig ffredin yn fygythiad farwol. Ac yn aml, mae meddyliau pobl yn mynd yn o'i lawr llwybrau hollol anghebygol. Mae ffrydiau o feddwl yn un enghraifft ond tuedd i or-feddwl. I raddau helaeth, rydyn ni'n byw y tu mewn i'n pennau ein hunan. Y myd atgofion a ffantasiau yn hytrach nag yn y byd allanol. Nid oes unrhyw o fidiau allan yno yn y byd. Mae gofidiau'n bodoli y tu mewn i'n pennau yn unig. Ac rydyn ni'n byw yn y gorffennol i raddau helaeth. Ac yn y dyfodol, yn hytrach nag yn y presennol. Ond, gall atgofion o'r gorffennol a ffantasiau am y dyfodol greu ymatebion emosiynol cryf nawr. Felly, mae dim ond cofio am ddigwyddiad a wnaeth i chi deimlo'n drist iawn ymhell yn ôl yn gallu gwneud i chi deimlo'n drist eto ar hyn o bryd. Ac mae dim ond cofio am ddigwyddiad yn y gorffennol a wnaeth achosi llawer o embaras i chi yn gallu gwneud i chi deimlo yn embarast eto, yma a nawr. Mae hyn yn golygu hyd yn oed pan fydd bywyd yn hawdd y gallech meddwl prysur sbarduno meddyliau a delweddau sydd ar pŵar i wneud i chi boeni, gwneud i chi deimlo'n isel, achosi embaras i chi, codi ofn arnoch chi, a'ch cadw neffro yn y nos. Felly, yn aml, os yw'r meddwl yn crwydro, bydd hyn yn aml yn tynnu'ch sylw oddi wrth yr hyn sy'n digwydd ar hyn o bryd, a gallai mynd â chi i lefydd a materion sy'n annifyr a phoenus i chi. Beth allwch chi wneud am hyn? Wel, gallwch chi ddim atal y meddwl rhag crwydro. Dyna beth mae yn ei wneud, ac mae bron yn sicr bydd unrhyw ymgais i'w atal rhag gwneud hynny yn methu. Gallwch chi ddim diffod eich meddwl, a does dim llawer y gallwch ei wneud i'w ddargyfeirio. Felly mae'n well gadael iddo fod. Gallwch chi sylwi i ble mae'ch meddwl yn mynd, derbyn unrhyw feddyliau a theimladau sy'n codi. Ond, gwneud eich barn a'ch penderfyniadau eich hun am yr hyn y byddwch yn ei wneud. Hyd yn oed pan fydd ein meddwl yn canolbwyntio ar beth sy'n digwydd ar hyn o bryd, yn hytrach na chrwydro i'r gorffennol neu'r dyfodol, yn aml bydd yn cymharu sut mae pethau a sut oedden nhw yn y gorffennol, neu sut gallen nhw fod wedi, neu sut gallen nhw fod yn y dyfodol. Mae'r broses cymharu yn golygu hyd yn oed pan fydd pethau'n mynd yn dda iawn, y gallai'n meddwl ddefnyddio'i bwerau gymharu. Dod o hyd i'r cwmwl yn y goleuni. Felly, hyd yn oed os yw'r sefyllfa bresennol yn iawn, gallai eich meddwl awgrymu, nid yw'n berffaith. Ni fydd yn para, nid yw gystal a gallai fod, mae pobl eraill yn gwneud yn well. Yn aml bydd eich meddwl yn eich cymharu chi ac yn aml yn anffafriol, a phobl eraill, a sut oeddech chi'n arfer bod, neu sut ddylech chi fod. Mae tuedd cyffredinol y meddwl i fod yn feirniadol ac yn besimistaidd yn golygu bod llawer o'r cymhariaethau y mae yn ei wneud yn debygol ei ffeithio arna ni drwy'n tynnu lawr. Dwi ti ddim mor glyfar â hi. Rwy ti'n mynd yn waeth wrth i ti fynd yn hun. Mae ganddo lawer mwy o ffrindiau na thi. Y dyddiau hyn, mae llawer o bobl yn cymharu eu hunain yn barhaus a phobl eraill drwy gyfryngau cymdeithasol. Maen nhw'n gweld pawb yn cael amser gwych, yn cael partïon, wedi amgylchynu a ffrindiau ac yn edrych yn dda.
Mae'r deunydd a ddewisir sy'n cael ei bostio yn aml yn anfon negeseuon fel mae'n mywyd i'n wych. Mae gen i lwyth o ffrindiau. Edrychwch arna i, mor dda dwi'n edrych. Mae uchafbwyntiau wedi golygu yn y fath fodd yn rhoi darlun wedi ei gambliwiau ar graff ffug. Mae'r cyfryngau cymdeithasol yn cael llawer o effeithiau cadarnhaol pwerus, ond maen nhw hefyd yn arwain at lawer o drallod drwy gymariaethau cymdeithasol. Mae'r argyffiadau camliwedig ac afrealistig sy'n cael ei roi gan gyfryngiadau cymdeithasol yn gallu cael effaith dorcalonus ar bobl nad ydyn nhw yn cael eu cynnwys yn llawn ac nad oes ganddyn nhw gymaint o ffrindiau. Ni allwch chi atal eich meddwl rhag eich cymharu â phobl eraill, neu gyda sut dylech chi fod. Ond gallwch chi ddysgu peidio a gadael i hyn eich poeni. Os ydych chi'n derbyn eich hun fel yr ydych chi nawr, byddwch chi mewn sefyllfa well o lawer, ac os bydd eich meddwl yn gwneud cymhariaeth negyddol, dylech chi gydnabod hyn a'i anwybyddu. Mae'r meddwl dynol yn glyfar iawn. Mae'n gwneud llawer o bethau glyfar gan ei fod yn gweithio'n barhaus wrth fonitro beth sy'n digwydd, barnu, cymharu, rhagweld, cydnabod, ac felly rydyn ni'n derbyn ei farnau a'i awgrymiadau yn gyffredinol ynglyn â'r hyn dylem ei wneud. Hynny yw, rydyn ni'n ymddiried yn ein meddwl. Ond mae angen i ni fod yn ofalus iawn am hyn, gan fod ein meddwl yn aml yn cael pethau'n anghywir. A phan fydd ein meddwl yn cael pethau'n anghywir, rydyn ni'n aml yn ddioddef o ganlyniad. Gallwn ni ddangos sut mae'r meddwl yn ein camarwain ac yn chwarae triciau arno ni drwy feddwl am y rhithiau llinell syml. Mae'n siŵr eich bod wedi gweld y droen o'r blaen ac ydych chi'n gwybod mae'r cwestiwn yw, o'r ddwy llinell sy'n mynd yn syth ar draws, y llinellau llorweddol, pa un yw'r hyraf? Ac mae'n siŵr y byddwch chi'n cytuno bod y llinell syth ar y gwaelod yn edrych yn hirach. Ond wrth gwrs, mae eich meddwl yn chwarae triciau arnoch chi gan bod y ddwy llinell union yr un hyd mewn gwirionedd. Ond pan awn ni nôl at y llun gwreiddiol, mae'r rhith yno o hyd, mae'r llinell gwaelod yn edrych yn hirach o hyd, ei bod yn gwybod nad yw'n hirach. Felly, pe bawn ni'n gofyn i chi pa un o'r ddwy llinell syth yw'r hiraf, rwy'n dychmygu y byddwch chi'n dweud wrth ei mae'r ddwy llinell yn un fath. Doeth iawn. Os ydych chi'n gwybod bod eich meddwl yn chwarae tric arnoch chi, mae'n well gweithgareddu ar yr hyn rydych chi'n ei gwybod, nid ar yr argraff mae eich meddwl yn rhoi arnoch chi. Weithiau bydd eich meddwl yn rhoi neges i chi fod rhywbeth yn beryglus pan fyddwch chi'n gwybod yn bendant ei fod yn ddiogel. Os yw hyn yn ddigwydd, a bod eich meddwl yn ceisio'ch dal yn ôl rhag gwneud rhywbeth peryglus, dylech chi ddibynnu ar yr hyn rydych chi'n ei gwybod, ac os ydych chi'n ei gwybod nad oes perygl go iawn, ewch amdani, hyd yn oed os yw'n deimlo'n ofnus. Os ydych chi'n gwybod eich bod eisos wedi cloi'r drws, enghraifft, peidiwch am mynd yn ôl i wirio dro ar ôl tro, hyd yn oed os yw'ch meddwl yn dweud wrthoch chi am ei wirio unwaith eto, dim ond mwyn bod yn ddiogel. Felly, gweithredwch ar yr hyn rydych chi'n ei gwybod yn hytrach nag unrhyw syniadau a theimladau di-reswm a heb ei cyflawnhau y mae eich meddwl wedi cynhyrchu. Hwn yw'r peth ddoeth a synhwyrol i wneud. Dyma enghraifft arall. Os ydych chi'n gwybod yn bendant fod wneud yr anwes ffrind yn gwbl ddiberygl ac yr hoffech chi afael yn dde, gall eich meddwl ddweud wrthoch chi fod yn wneud yr yn ofnadwy, yn ffiaidd ac yn beryglus. Efallai, felly, beth fyddai'n digwydd? Y fyddwch chi'n mynd yn eich barn ac yn gafael yn y neidr,
neu a fyddai rybuddion eich meddwl eich bod yn gwybod ei bod yn wirion, yn edrych yn eich atal rhag cyffwrdd ar neidr. Y peth ddoeth i wneud, haws dweud na gwneud, byddai gweithredu ar y sail ar hyn rydych chi'n ei wybod, nid ar sail yr hyn mae eich meddwl yn dweud wrthych chi. Y gallai rybuddion eich meddwl achosi ychydig o bryder i chi o hyd, rydych chi'n gwybod ei bod yn ddiogel ac y byddai'n synhwyrol mynd ymlaen a gafael yn y neidr. Mae'r syniad hwn wedi gofnodi mewn dyweddiad y gallech chi fod wedi glywed o'r blaen, sef teimlo'r ofyn a'i wneud beth bynnag. Mae'n bwysig iawn cydnabod nad oes rhaid i chi gredu popeth y mae eich meddwl yn ei ddweud wrthych chi, neu gyd-fynd â'i syniadau. Felly, byddwch yn amheus o'r hyn y mae eich meddwl yn ei ddweud wrthych chi, dylech chi ei drin ag amharchiach, byddwch yn eich gwyliadwraeth a phan fydd penderfyniad pwysig i wneud, byddwch yn effro, byddwch yn ofalus a byddwch yn doeth. Gan fod ein meddwl wedi esblygu'n cadw'n ddiogel, mae bob amser ar ei wyliadwriaeth am unrhyw fygythiad posib. Ond mae meddyliau yn tueddu fod yn or-sensitif. Gallen nhw dychryn a rhy hawdd a gallen nhw wneud i ni boeni a chodi ofyn arnom ni pan nad oes perygl go iawn. Mae'n ein meddwl yn dal yn ôl trwy ddweud wrthom ni, mae'r byd yn lle peryglus. Cadw at y pethau rwy ti'n cyfarwydd yno, paid y mentro. Gan ei fod yn canolbwyntio cymaint ar y fygythiadau ac y bethau allan fynd o chwith, mae'r meddwl yn tueddu fod yn wyliadwrus iawn, gwirthiogel ac edifar. Felly, mae'n ceisio dal yn ôl rhag gwneud unrhyw beth newydd, anturus neu fentrus. Os byddwn ni'n gwrando ar ein meddwl, byddwn ni ddim ond yn cadw at y pethau rydym ni'n gwneud a gwybod. Yr un leoedd, yr un gweithgareddau a'r un bobl. Ond os byddwn ni'n cyfryngu ei hunan i bethau sy'n cyfarwydd ac yn ddiogel, efallai na fyddwn ni'n cael llawer gyfleoedd i fod yn anturus, archwilio leoedd newydd a chyfarfod o pobl newydd. Yn aml, mae meddyliau'n feirniadol ac yn negyddol iawn a pwysleisio pethau sy'n anghywir. Maen nhw'n dod o hyd y gyfleoedd i beirniadu bron unrhyw beth sy'n cael ei feirniadu. Mae meddyliau pob amser yn chwilio am unrhyw arwydd o wendid neu fethiant neu arwydd diffyg. A phan fydden nhw'n dod o hyd i rhywbeth nad yw'n iawn, maen nhw'n canolbwyntio arno ac yn ei chwyddo. Mae tuedd feirniadol eithafol y meddwl yn gallu achosi llawer o ofid ac yn niweidio pan fydd y canolbwyntio feirniadaethau arnom ni. Yn aml, bydd yn meddwl yn lunio y barnau negyddol am hymddangos yr enghraifft, neu am ein personoliaeth, ein harfeirion neu ymddygiad cymdeithasol. Os yw'n ymddangos bod ein meddwl yn gweithio yn eich erbyn, gallwch fod yn hollol sicr na'r chi yw'r unig un. Mae llawer bron pawb yn feirniadol ac yn greulon iddyn nhw ar y degau. Mae'n sicr na allwch chi ddibynnu ar eich meddwl i fod yn gyfeillgar na thosturiol tuag at chi. Gall ein meddwl ein llethiau beirniadaethau sy'n tanseilio ein hyder. Dydy neb yn dy hoffi go iawn. Rwy ti wedi bod yn haninol eriod. Does gen i ddim ewyllus o gwbl. A rwy ti'n fethian llwyr. Felly, beth mae eich meddwl yn ddweud wrthych chi'n gyffredinol pan fyddwch chi'n edrych mewn drych? A yw'n ddweud, rwy ti'n edrych yn iawn. Mae dylygyd yn anghygoel. Mae gen ti'r wyn wych na o hyd. Neu, yw'n ddweud pethau fel, mae'r goleg ofnadwy yna ti. Edrych ar yr hycha yna. Mae goleg ar y wall na eto heddiw. Gall beirniadaethau a sarhad wneud i rhywun deimlo'n ddigalon iawn. Ond mae hynny dim ond os byddwn chi'n cymryd sylw ono ac yn neithrin o ddifrif. Os byddwch chi ddim ond yn sylwi ar beirniadaethau eich meddwl a dim ond yn ei gadael i fod, bydd yn cael gwared ar ei pŵer chi'n niweidio. Yn ogystal â bod yn feirniadol iawn, mae'r meddwl hefyd yn awdurdodol
a bydd yn ceisio dweud wrth i chi beth i'w wneud. Yn aml, mae meddyliau yn ceisio dweud wrth i ni beth ddylem a beth na ddylem i'w wneud, a sut dylem ni ymateb. Dyle ti weithio llawer cletach. Dyle ti ddim gwastraffu dy amser. Dyle ti edrych ar ôl d'anghenion dy hun. Os byddwch chi'n gwneud penderfyniadau, gwneud rhywbeth nad yw eich meddwl eisiau i chi ei wneud, bydd yn ceisio ora i beri chi beidio o gwneud rhywbeth. Mae hynny'n ddibwrpas. Paid â thrafferthu. Bydd hynny byth yn gweithio. Mae hynny'n beryglus iawn. Byddet ti'n gwastraffu dy amser eto. Yn aml, rydyn ni'n gwneud yr hyn mae'n meddwl yn ei awgrymu, fel arfer heb feddwl amdano ryw lawer, ond mae'n bwysig cydnabod nad oes rhaid i ni ddilyn awgrymiadau, cyngor, rhybuddion na gorchmynion y meddwl. Nid oes gan ein meddwl y pŵer i reoli'r hyn rydych yn ei wneud. Yn y pen draw, chi sydd â rheolaeth dros eich gweithredoedd. Felly, pam fydd eich meddwl yn awgrymu rhywbeth, neu gynghori, neu bwlio, neu dweud wrth chi fod rhaid i chi wneud rhywbeth? Rydych chi'n rhydd i ddewis dilyn awgrymiadau eich meddwl? Neu mynd eich ffordd eich hun? Cofiwch, mae mor bwysig. Does dim rhaid i chi wneud beth mae eich meddwl yn dweud wrth i chi am ei wneud. Mae gennym ni'r pŵer i newid y berthynas sydd gennym ni gyda meddwl. Gallwch chi benderfynu bod pethau'n mynd i fod y wahanol o hyn ymlaen. Yn y cwrs hwn, byddwn ni'n dangos i chi sut i fod yn arsyllwyr hamddenol o'ch meddwl. Fel eich bod ddim ond yn sylwi ar yr hyn y mae'n ei wneud, heb gael eich rheoli'n ormodol ganddo, neu gael ei denu ganddo. Byddwch chi wedi sylwi trwy gydol y ffilm hon, ein bod wedi pwysleisio'r gwahaniaeth rhwng chi a'ch meddwl. Nid yw'r rhain yn yr un peth. Nid chi yw eich meddwl. Enghraifft, mae eich meddwl yn teithio yma ac acw ac yn ôl a blaen mewn amser, ond rydych chi yr arsyllwr bob amser yma ac yn y presennol, nawr yw hyn i chi bob amser. Gallwch chi sylwi ar y pethau sy'n digwydd yn eich meddwl eich hun, fel y gallwch chi wylio'r hyn sy'n digwydd o'ch cwmpas yn y byd allanol. A gallwch chi arsylwi'ch meddyliau a'ch teimladau eich hun hefyd. Gallwch chi weld beth sy'n digwydd yn eich meddwl. Dychmygwch eich holl feddyliau a teimladau fel pe bai nhw'n agwedd ar sioe lwyfan. Byddai llawer o symud ar y llwyfan gan fod llawer yn digwydd yn eich meddwl. A gallwch chi weld beth sy'n digwydd. Felly, ble ydych chi? Dydych chi ddim ar y llwyfan. Chi yw'r gynulleidfa, y gwyliwr. Dim ond yn sylwi ar beth sy'n digwydd yn eich meddwl eich hun. Felly, dyna chi a dyna'r meddwl. Ac mae'r rhain ar wahân. Nid chi yw eich meddwl. Mae ymwybyddiaeth ofalgar yn rhan bwysig iawn o'r cwrs hwn, a byddwn ni'n ei drafod yn fanwl mewn ffilm yn ddiweddarach yn y gyfres hon, ond gan fod ymwybyddiaeth ofalgar mor bwysig, hoffem i chi ddechrau ymarfer ymwybyddiaeth ofalgar ar unwaith. Rydym yn awgrymu y ddylech chi ddechrau gyda gweithgaredd syml a nadlu gofalgar. Mae hyn yn gynnwys treulio ychydig bach o amser dim ond yn sylwi ar yr holl deimladau a digwyddiadau wrth i chi anadlu mewn ac allan. Darparu'r arweinydd ar gyfer anadlu gofalgar yn y pecyn gweithredau
Gallwch chi ei lawrlwytho am ddim o'r wefan lle deithwch chi o hyd i'r ffilm hon. Mae'r pecyn hwn hefyd yn cwmpasu amrywiaeth o weithgareddau arall yn gysylltiedig â'r gwrs. Byddwn ni'n gorffen y sesiwn hwn a gweithgaredd byr byw yn ymwneud gyda ymwybyddiaeth o ddalgar. Byddwch chi'n gweld llun, a fydd y newid lliw yn raddol. Canolbwyntiwch ar yr hyn sy'n digwydd ar y sgrin. Sylwch wrth i'r lliwiau newid yn araf. Wrth i chi wylio, gallai meddyliau a theimladau amrywiol digwydd i chi. Mae hynny'n naturiol. Os yw hyn yn digwydd, sylwch beth sy'n digwydd a gadewch i'r meddyliau a'r teimladau fynd a dod. Hon yw'r ffilm gyntaf o bedair yn y gyfres Bywyd Actif, ac rydyn ni'n gobeithio eich bod wedi gweld y ffilm yn ddiddorol a buddiol. Hefyd, rydyn ni'n gobeithio y byddwch eisiau mynd ymlaen i gwblhau'r cwys trwy wylio'r tair ffilm arall yn y gyfres. Ac efallai fod gennych chi ffrindiau neu aelodau o'ch teulu yr ydych yn meddwl y gallai fod gan ddiddordeb yn y cwrs, os felly rhowch wybod iddyn nhw amdano. Mae'r ffilm nesaf, Bywyd Actif Ac 2 Wynebu Bywyd, ar gael nawr oddi wrth y wefan gyfredol. Mae'r ffilm hon yn gynnwys llawer mwy o fewnweliadau ar sut mae eich meddwl yn gweithio ac yn awgrymu strategaethau a gallwch chi ei ddefnyddio i gymryd mwy o reolaeth dros eich gweithredoedd. Trwy wneud hyn, gallwch chi wneud bywyd yn well i chi eich hun ac i'r bobl o'ch gwmpas. Efallai bod yn well aros am ychydig o ddyddiau cyn i chi wylio'r ffilm nesaf, gan y bydd hynny'n rhoi ychydig o amser i chi feddwl am y syniadau rydyn ni wedi eu cyflwyno yn y ffilm gyntaf hon, a'i hamgyffred. Edrychwn ymlaen at croesawu chi i'r ffilm nesaf yn y gyfres. Diolch am wylio.